Hello bye besong norong hai no hai lamsogu Triprasa News official channel o tini Bangladesh ni talented singer Payel Tripura Tangwi Mokol klai kapna nangkha tei bini buma tangwi buibai ereng bujak na nangkha bini family o tamoba problem solewui tongkha faide aborokno sukurup saimana bangui video no skip khlaya karui paithak jora bujiwi naliano hinke faide sung poilano saiman lainai Payel Tripura sabo Payel Tripura khoroksa Bangladesh ni munggarang Tiprasa singer bo khoroksa kok borok singer hi simi sinijagya bo khoroksa kok borok ni logeo Bangla singer hnibo sinijagui tongo bo kok borok Bangla jotono rosabo bokok Payel Tripura jefrok kok rewi ano hnei sini baisro bidebormani khok bai resabjak resamungno kobar song resapfroni simi khe Bangladesh o simiya sini Tripura hasteobu bono sinina chengbaikha bini resamurokno bini khorang kwtwino khnawi gobang borokno sini Tripura hasteni Tripura sarokbo bono sajagui thangbaikha asuk yako bini resamungni haparo phaimani jarni no sana thangkha hingke teibo kok tongkho Payel Tripura 2011 BC o Bangladesh ni kaisa resamung batailaimani showobo second o jitijak ni family ni kokno sana thangkha hingke belaikeno kharwai thango tange hingke bini bufa kwrija borok bini ama tei borok bibi bahano kheno tonglaijao nogo nog ni phan eba nog no tui dulnai family no tui dulnai si kwrwi hingke bwsuk si jwngjal problem akorok jaga jagaono ango akani borok tonglaijamani bwsuk si kosto abo je srai phangsini simino ma pha kmajaknai a borok simino kaham ke bujiwi manai abo hai jorao si borok ni nowo eba Payel Tripura ni family o tamo banglaikha tangai mo sukhe Payel Tripura ma kapkha saboba mwktwi klai rekha sini khajuk sa Payel Tripura no kokhe hai si Payel Tripura ni buma khoroksa kaisa school ni headmistress eba principal khlai tongmani hingke talsa skangono Bangladesh ni khagra sori amsayo kaisa school ni gate baiui khoroksa rungsrungnai thuina nangkha hingke abono Payel Tripura ni amani school ni gate bo asuk hamthai angui tongma bangui school of problem angui tongma bangui Kochok ni officer bai kok sana thangmani hingke a officer bai no malaikha Payel Tripura ni ma haike officer na drogasto eba letter rok yafarikha phia a officer kokok saya karino atomsa Payel Tripura ni amano okolo sogui rekha Payel Tripura ni amano khitarei khklai rekha hingke atomsa kono palpul malaili angui thangka ganao tongnai borok rokbo tabok sini khasuksa Payel Tripura ni ama belaikeno sak derabui hospital o klaijak haino si borok bufa kwrwi kharyok ma sungsake tonglaijamani phia a jorao si bini mabo tabok sak derajak abo hai khlainai a officer belaikeno chaliya samung klaika abo sasti daktire manthung hinui kha khlaio aboni bangini tini Payel Tripura kha hamyangui mokol mwktwi kwplung khlai kapjak।